Oi, me a ungil e ta sils el mei er a rechad er a Belau el rokui, e kom sulang el kuk lmuut el tune in el mei er a Channel 38 er tia el program er kemam er a Kausisechakl. E aki kuk mermang er chelecha el tedei, e ng ngar er ngii a Ruouiter me a Ngirmang. E aki dirrek aiamar er a Kambes e le ng dirkak el mei, ng uleba ngar er ngii a chelsengul el mlo er a roid el beluu, e dirkak el mei, me sel lemei, kuk mei. A ngar er ngii a beches el chisel me a lemei, kuk otu er a chelsel tiang. Ng kora temel a school week me a youth, a 15 el kebesengil a 13 el buil e ng Youth Day er a Belau. Me ng aki oumera el uasei a ta er a ungil el taem el dosaod a tekingir a remekekerei el chad er a Belau, me a tekoi er a sports, me a tekoi er a skuul er a Belau, a chelecha el temel a Kausisechakl. Kid a ungil medengelii a Ngirmang el uaseng meketeketang el chad er a simbung, e meketeketang el oungerachel a betok el tekoi er a beluu er a Belau, me ng ungil experience er ngii er a tekoi er a youth me a ngerachel el me lmuut er chelechang me ak nguu el kiong el odersii er kau, e Ngirmang el uasei sei a tekoi er a youth el bo mosaod er ngii er chelecha el sils. Ng di uchei er a obong e a sel ta er a ki mo olatk el di me soiseb me mesaod er ngii a tekoi er a economy er a beluu er a Belau. Ngar tiang a Mister Wilter, me ng kmal mesulang el sebechem el kuk tluut el me dmak er chelecha el ta el sils, e kbeskau el kiung me kam kora lmuut el odersii a uldesuem el kirel a tekoi er a economy er a Belau me a klengar er a rechad er a Belau er chelecha el sils. Kmal mesulang, Joel, ngak a soak el mo mengedecheduch el kirel a tekoi er a economy er a delongeled a rechad er a Belau. Sel kmal el uldasu el soak el kmal mo put a emphasis er ngii a uasei ng ngar er ngii el tekoi el dolekoi er ngii a rebetok el chad el uasei a rolel a economy er a Belau kede meruul er ngii el mo kirir a rua tang. Sei kid a kumdasu e ng kmal klou el ker er a delongeled el bek el chad, e mera el tekoi. Le ng betok a level er a economic development er a ikel developing countries, ua ikid. Me ng a question a sei, kede omuchel er ker a lsekum kede mo mengetmokl er a sel uai el economy er a Belau el mo affect a life er a rechad er chelecha el taem, kid el kiei er a beluu er a Belau. E se uchul me ak mla se ng kmal klou a belkul bo dechau sei kid el tekoi. A lsekum ng mekngit a economy er a rechad el kiei er chelechang, me ng metacherbesul, e kid tia el mla mesaod a betok er a ikang, ng ngesonges a ukeruul, ng ngesonges a tekoi er a udoud, ng ngesonges a blirir a rechad, ng diak lungil a delengcheklir a rechad, ng mekesai a keled, me kede mla mo, kid a in essence, e sel kumes er a rechad er a Belau er chelechang, e ng betok er kid a mla convert er sel term el klou el kusbech er ngii, Moses a mle soal a kungedecheduch er ngii el tekoi er a subsistence economy el mla er ngii er kid er a Ngeramong, sel mle di kid el omekeroul a keled, di kid el mle survive el okiu a ikei kid el tekoi. Sel kumes er ngii e ng mla merael, merael mo klok, me a lechub e ng mo klou a rechad er a Belau er chelechang a uai a bla bo lousers a stoang, me a lechub e te mo er a omenged er a stoang. Ng mla mo diak el, kede mla mo depend a ikel klalo el require a udoud, ikei kid a kdu el me ng money economy. Kede mla merael el mo er isei kid el omeruul. Me a uchul me a rechad a mo mle uasei ngak a chebuul, te melekoi er a sei ng diak el sebechek el ngmai ikei kid el klalo. Me ng soak el mo ngoikid el lmuut el bak el mo er a uchelel el bo er a ikei kid el tekoi. Ng kired el kumdasu e ng kired el develop er a local economy el mo sebeched el survive, regardless er a lengar er ngii a ikei kid el product er a ta er a beluu me a lechub e ng kede import el kall el mei er a Belau. Le ng tia kid a teletael el kumes er ngii. A rechad er a ikel developed country, ua Merikel, me a Sina, me a Siabal, a Europe, a longedecheduch er a tekoi er a economy te melekoi a trade. Te melekoi el te concern a trade deficit me a Ng techa mekngit a mekesai a locha el klalo e betok a lotobed, sei kid el mekemad a ngar er ngii er a delongelel kid a omes a TV, me kom omes er a president er a Merikel, me a president er a Sina, me el ngar er ngii a ikei kid el negotiation el merael. Kid a kuk diak de ngar er a ikel e ng diak de produce a klalo. Me ng diak de ngar er a ikei kid. Ng diak doltobed a klalo el mo er a ta er a beluu, me ng diak a imbalance a economy er kid a kede di consumer, me kede import a klalo er a ikei kid. Me ng sel bai competition el kired el meruul er a chelsel Belau a kaiuechar er a delongeled. Se kdu ng kede kaiuechar er a delongeled e a kuk remeduch el mo er a chei a mo er a chei, me a rekuk chad er a obis, me a rechad er a ureor a mo mechar a ikei kid el kuk losiik er tirke el chad er a omenged, me a rechad er a sers, a remechas a meruul a kall, o a sers er a beluu, me a mesel, me a ngerang, e olterau el mer tirke el kuk oureor el mesuk a udoud. Me a idea a se kede mekerang e circulate er a $1 er a chelsel Belau el mo meketeket. E a lsekum e ng diak derellii sei kid, e ng ngar er ngii a possibility el mo diak a, kede mo mekesai a keled me a lechub e ng kede dependent, fully kede dependent er a ikei kid el imported el tekoi, me ng sebechel el mo dubech a chelebuul er kid. Me sei kid a uchul a kumdasu a president a dirrek el mla er ngii a ta er a taem e ng melekoi el uasei kid a kired el mo chemau a food security. Me ng kede di dilii me ng ungil olengeseu er a rechad er ngii, me kede mlo chemau ungil tekoi, e ng di blo de short er ngii a dimlak dotireklii el mo implement a program el kirel isei. Kede di milsechii el uasei tia ta er a kmal ungil policy, e ngak a kongei el uasei ng kmal ungil, e ng di dirkak debo er a ikel method el kmal mo meruul er tia el tekoi. Me ng diak a program el encourage a ikal state me a re governors bo el start el melekoi er a rechad el uasei molalem a kall, mo kerang, mo kerang. Me a lechub e de nguu a udoud, a resources el mo olengeseu er tir. Me sei kid a soak el address er ngii el uasei ng ungil de lmuut el mo omdasu er isei kid e bo doruul er ngii. Another words a kulekoi er ngii a sei deruul a program el mo sebechel el mo chemau sei kid el uldasu. Ak di nguu el mo er isei kid e a lsekum kom omdasu e ak cheleuid er tia el kuk uldesuek, e ng soak a de discuss er ngii. Ng diak, ngak a oumerang el uasei ng diak mecheleuid. Ng di hale kbeskau a sel kuk rael el doiak ngii e de ngar er a, let's say, de ngar er a food me a lechub e ng, oi, kede ngar er a food security. Me ng ngar er ngii sel program el lolekoi er ngii a president el uasei kede mo nguu a, ngar er ngii a udoud el bla lengai el mei, me ak medengei el uasei a Ngirmang a dirrek el, kede mlo, di sei kid el teletelel omelengel el udoud er a mo meruul er a sersem. Me a lechub e ke mo meruul er a, oi, sersem er a ngikel, me a lechub sersem er a beluu. Ng di sei kid el teletelel rael el bo moiak ngii a diak el rael, se diak el rael. A uchul me ak oumera el uasei ng beot a di mo rael el mo er a blil a Surangel el mo er a chimo el case el malk. E mo er a beras. E bo mo er a beras e mo mekar a rengelekem, e iasui. Er a obo er a bank el mo melai er a loan el mo meruul er a sersem. E a Ngirmang a ngar er ngii a experience er ngii el mlo meruul er a application er ngii, me kau me ke medengei el uaseng ng di sei kid el rael e a rechad er a Belau a dmoched. Me ng diak lemekngit, ng di ke mko tia el suem Ngirmang el sei, tia diak el rael el tekoi el dolekoi er ngii. Ka bo el uchei er a. Ia, kumdasu e ka melekoi er a tekoi er a keizai, kumdasu sel kid a mredelii el mla subii, omes er a beluulechad el rokir, a sers e sei a kot el klou a ultutelel. A sel tekoi a sei a kot e ng kirem el mekelau. E a lsekum ka medinges, e ng mo ungil a keizai er kau, mo ungil a urerem a ikel rokui el tekoi el moruul. Me kid a omes er a beluulechad a Siabal a kmal mle chebuul, Siabal a merek a mekemad. E ng di te mle chad er a sers te mle ua Taiwan, me te kmal, el mo lmong e chelecha te kmal merael el chad. E te mla mlo sebechir el remuul a kelid. E diak el remuul a kelid, e mo sebechir el olterau el mo er a beluulechad e mesuk a udoud. Me ng chelecha sel domes er a ua Merikel, for example, a Merikel a ngar er a 300 me a derengel a million a rechad er ngii. E 2% er a chad er a Merikel a chad er a sers. E sebechel el mekelii a Merikel el rokir, me a beluulechad el rokir. E merekong e ngar er ngii a sebechel el ngar er a warehouse el kelir el omech a surplus. O. Me ng a kumdasu e sei kid e kau rubak a basic, kired el mo meruul a sers. E kid a uchul me kede mle mesisiich er a kekerei el mei, a rebek el blil a mla er ngii a sersir. Ng di kid el sebeched el meklid e mo er a, e di kid el oungerachel er a keled. E ungil kal, e le ng di kid, ng ua ikel mo, kede ousers, e menged er a stoang, ng kired el omes el uasei tia kede mekerang e rullii, le ng ngior er a rolel a orretel a beluu. Uaisei. Er a uasei, me ng kired er a uasei, kede remuul a keikak er a beluu el uasei, ngera el basio mo sers, ngera el basio mo er ngii a aquaculture, ngera el basio mo er ngii a koba, ngera el basio. Kumdasu e aikei kid a kirel mekedmokl e ng mo beches el beluulechad. E domes aikei kid e merekong e doltobed a udoud me a iosang me a ureor el mo er aikei kid. Ng diak, ng di, alek, tia a uldesuek el kirel tilecha, Ngirmang. Tilecha a mla mekedmokl. A lsekum ng kede mo check er a record er a beluu er a Belau, ng ngar er ngii a firm el hire er ngii el mei el subii Belau, el hire er ngii a governor er a Belau. El uasei a Ngerchelong ngera ungil mo er ngii, me a Ngchesar ngera ungil mo er ngii, me a Irrai ngera ungil mo er ngii, ng ngar er ngii a ungil a sers er ngii er a lechutem er a Babeldaob, me ng ngar er ngii a mekngit. Sel a ngar er a buk el klou er a kmo ngker. 2020. Ng di kmedengei el uasei tilecha a milkedmokl el tekoi. 2020 plan e hal kuuchais. Ngak a mle chairman. Ngak a tia el melekoi, ngak a mle medengei el kmo a government. E ng kirel mo merek er a mei el rak. E kuuchais er kau el se mle spend a ngar er a 4 el million el udoud er a Trust Territory, me a udoud er a district er a Belau, me a UN. El kmal mo dmak e rullii sei, a Koichi Wong a sechelim a mle vice chairman, e ngak a mle chairman, e ngka el president a mle member er ngii el board, mle vice president sel taem. E ng di se kuk ak di beches el kmo kid a kmal di meduch el omaud, di meduch el melekoi, e meduch el ikang, e ng di sel mo rolel a plan, se tia kede mekerang a plan el mo oingerang, e oltirakl a tutii, e mo report el uasei ng mo ngilai, me diak, sei kid sel telemall er ngii. Le chelechang ng ngar er ngii sel, ng uaisei, le ng ngar er ngii sel ta er a program er a Belau el kumdasu e kede mla rullii a tia el omekoad a babii el ngar er a bdelul a Ngchesar, ngar er a slaughterhouse. Slaughterhouse. Ngar er ngii a oterullel a babii, sebeched el me remuul a cheremed er a babii, ngar er ngii a kelel a babii el bla lekedmokl. Me ng ngar er ngii a rechad er a Belau, a rebuik er a Belau el semeriar el mlo remurt er ngii. A lebong e sel, let's say, ng mle kllolem el babii el me kudmokl e sel bai ta bo molterau. E aike el babii a kuk meringel a cheral er aike el ulak er a rebai er a blim. E diak a okiak er a Belau el sebechir el mechar a dart el babii er a chelsel a ta el buil. Di hale ku. Me kede di ua de blsid el mo loisur e lak a rolel e de make a money. Hale kuuchais er kau, a Chedasbadong, me a diak el soam el omekurs a babii me aika. Di kuuchais er kau el uasei a Ngchesar a mla ngukokl a kleim el sers er a babii. Er chelecha el, er chelecha el taem. E ngak a sersek a mera el mei. Me kom kong el olem. E ngar er ngii a omekoad a babii se, me e kede mechar, e le ak mlo mechar a chimo el bek el kele a babii el okedei el kluk, e le ngar er ngii a teblo el bek el kele a babii el ngilai er a Irrai er a Middle East. E le ak mla start el omeka. Me ng sei kid er chelechang, se kede mekerang er chelechang el omelemii sei kid. E rullii sei kid, e sel a ta sel se ng kmal taka a cheral a A kelel a charm. Oi, me ak kumes er ngii me ak mo, tia bai bo, ika, ng diak menguu tia el me ta me a kleim el kluk. E le, oi. E le ng sei kid a kuk uasei, a government ng di uldektak aikang me a leme er a bebul a tebel e diak el ngesukid el. Oi, tilai. Sei kid a mondai el ngar er ngii, ng mo meringel a cheral er a uriul. Okay, kom, e le ak mla mo er tilai kid. Ka mo, tilai kid a mle kirel next el step. Kulekoi er ngii ak mle end er tia el dak el uasei, aika kid el tekoi a uldasu, me ng mla mo er ngii a udoud el bo lengai el mei el kired el meruul er ngii. El a sel ua lacking a kumes er ngii, sei kid el bo mdelii el uasei, kede di mle er isei kid e merekong e stop e kora diak de lmuut el mekerang. Me ng el a next step a kumdasu e ng kirel a, sei kid el kulekoi er ngii, sei ng kirel a government el mo start a program el put in action aika el uldasu. Me ng a kot a kuk uldesuek a sei kede omuchel er aike el tekoi el de meduch er ngii e ngar er ngii er kid locally. Meaning, ng diak a chad er a Taiwan el mei el sisechakl er kid el uasei ke mekerang a omolalem a diokang. Kumdasu e tia el meduch er ngii el tekoi. Omolalem a brak me a mo doruul er ngii, sei kid. E le ak mla beches el mei. E le ak di kei a kumes a ta er a program el ngar er ngii er a TV er chelechang el kirel a USAID program. E a rechad er a Merikel a uai el bla el dominate er tia el tekoi el mo kmo uasei kemam a medengei el mo ngar er tia el kmal ungil er a Belau me ng kired el mekerang. Ng di actually te bai mle suubii er kid e merekong e melekoi sel tekoi. Ai, ua ikei kid el tekoi a diak el kired el mengiil er a ta er a beluu el me kmo er kid el uasei molalem a kukau. Ng kired el di kid el sebeched el rullii sei. Me kede bai di mo kakerker er a delongeled, encourage er a rechad el oungerachel er a program er a agri-aquaculture el uasei sel next step er chelechang a de mekerang. E bo dechauisei. Le lak, e ng mo aika kid el tekoi er a lease me a housing el udoud me ng dirrek el medechel, e diak a next step. Me a lechub e ng meoud. Uaisei. Kom locha rirengesakl er a last el show el kulekoi er ngii el uasei a uchul me ng mekngit a tekoi a leblechoel el mo er a government. Sel ta el denguu el mo er sei, e ng mo betok a tekoi a kirel remurt er ngii, a politics a ngar er ngii me a sel bureaucracy er a government me ng ngar er ngii me ng. Ak kora mlo ngelakl er kid er sel last el do meeting el kirel a tekoi er a, aika el tekoi er a housing, el kot e kede mekerang. Ng a rechad el mo er ngii a sei, kemam a diak a obis er kemam a mo kederul obis el mo merek e de bo ung. Me kede mla, kede spend er a kmeed el 1 year and 6 months el meruul er a blai. E diak dolalem a kukau. Me a lechub e diak dolalem a diong. Me a kulekoi er ngii a mla sei, de bo er isei kid el next step, e bo dungil kakerker, e domuchel er tia el tekoi me doruul aikei. Me le immediately el bo er ngii a rechad el alta ng sebechir el uasei a ki chebuul e ng sorir el menga beras e diak el sorir el menga kukau. E a kuk mo er tia kid el ta er a suobel el bla bo dodengelii el ungil er kid, tekoi er a NCD. A retoktang el medengei tekoi me a beluulechad a mla mo er kid, a HWO dirrek el mla melekoi el uasei bo monga keliu, ng ungil er kemiu. Me sel debo er sei kid el teletael, e kede remuul a kuk bebil er a tekoi el diak di el food security, kede improve a health er kid. Me isei, e a rolel e ng kede sebeched el implement a ikel program, a sei el kulekoi er ngii el uasei, le bo el tobed er a obis er a president a policy me a lechub e ng mo er tirke el oungerachel er a, oi, a Ministry er a Education el uasei bo domekar tirka el ngalek a ikel kall el du toktang ng ungil er a bedenged. Me le bo er ngii le te ulak melekoi el uaisei Moses, kau me a Joel, a tekoi er a economy me blechoel involve er ngii a kldei el tekoi. Production, distribution and consumption. Me ng kirel mo er ngii a produce, e merekong a mo sebeched el omii. E osisiu el taem e ng ngar er ngii a rechad el mengang. Se me a tekoi er a maki. Me ng ngar er ngii a ikel kid el ngar er ngii, le kede songerenger e mekesakeled. Me ng ngar er ngii a consumption a ngar er ngii. Me a re customer er kid a mengiil. E tia kid el hotel bla kisang. E le a obo er a makit, ngak a ngar er a Irrai me ak mo er a Safemore, e osiik a ongulek el either e ng billum, me a lechub e ng chelebis el dioka, me a lechub e ng kukau, me a lechub e ng brak. Most of the time el weekend a bo ng diak a ta el ongraol. E a sei kid a tang, e a lmuut el tang, a cheral a one el ikel tia square el uasei ng mo ngar er a 3 inches by 4 and 5 inches el ikel plastic. A ikel chelechang a brak a kulecheral 3 dollar el mo er a ikei. Ngesonges er a tedobech el brak a obechedii e ng ulecha sel sei 3 dollar a cheral. Me ng dirrek el omechar a beras e ng sebechem el mechar a 5 pound el beras el beot a cheral sel a mo 4 e ng tela el mo rengos. Me ng sei kid a ta er a tekoi el kired el mo meruul er ngii el telkib el mo betok a kall, le bo lebetok, e a ta er a llechul a economy, tekoi er a supply and demand. Sel lsekum ng mo betok aika el klalo, e ng mo er ngii a competition a cheral a merael el mo er eou. Me le bo lsebechel a rechad er a Belau el afford el omechar aika el kall er a delongelel. E le ng ngar er ngii a rebebil a rechad el ulak melekoi a distribution el uasei ng ta er a problem. A rechad er a kuk ta er a beluu me a lechub e ng ta er a obliil a mengoit a kukau le ng betok er tir me te mengai mo derengel me te mengai msechal. E a rebebil a rechad a osiik el mengal e ng diak er tir. Sei kid a problem er a distribution. Ng kired el rullii a center el mo sebechel el tobed er a blik el soak el menga kuk ak medengei el uasei ak bo er ker el ta, ak bo ng ulterekokl el ngar er ngii. Sei kid a ta er a kired el meruul er ngii. Chelechang a ta er a mla, ak di orrenges er kau el ng, ikel rokui el meklou el stoang er a beluu er a Belau er chelecha el sils a obo ng ngar er ngii a chimo el section er ngii el bento. Lunch program. Le ng tedobech er a rechad er a Belau a di oureor e omechar a kelir. A mo diak a meklechem me a diak a ngerang. Sei kid el kora ngar er ngii a consumption. A lebeskau a lease er kau e ng diak el sebechem el ousers me a sebechem el ocharm er a babii. A Ngirmang a uchul me ng ousers e ocharm a babii, ng klou a chetemel er a Babeldaob, ng betok el chad a diak. E ungil uaisei, ng kirel uaisei el kuk ngar er ngii er kau, moruul me a kuk diak a ngak a. Ng diak, ng di sei kid a risk el omtek er ngii. Chelechang a mechar a chimo el bento el brak. Kede mechar sel brak, kldei kluk. E oba mo mechar a ngikel me ng kldei kluk me 15 kluk. E ngak a mechar a teblo er a ikel spam me a beras me a ngais el dala 50 chimo. O, le kemam e ng ua uaisei, ng mekesai aika el klalo er a Belau, aika el kelled er a rechad er a Belau. Omko ng mo betok, e ng mo er ngii a competition me a rechad a mo meruul aika el chad el mo sebechel mengai. E ng di diak el sebechem el mechar a 10 el soal el kukau, el mei er a blil e mo liokl el ta el buil e oba mla mo mekngit a, ng diak a preservation el part er ngii. Ng diak, ngak a kuk mla mo er ngii a beches el formula el kirel. Oi, uaisei. A la percent. A la percent. El a tia kid. Aika el molekoi, me aika el dolekoi er chelechang, kid a mla mo ua okeuid er kid el mo. A sils a, a sils a, a sils a mekebesengei. Mekebesengei. Me ng a uchul me kede kuk di, kede oltobed a uldasu a sebeched el, ng di kal sebechel, di kal sebechel. Di anyway, ng aika el tekoi sel domes, e ng mo er a tekoi er a omesuub. Le ng mla mo kirel ngak a kmal oureor er a renguk er a ngak a 69, ak kmal oureng a se ulekum sel ngar er a okeim e marki, e ak mle start a sersek. Uaisei. Me a lechub e ngar er a okeim me a dengei el ak ta er a klou a sersek er a chelsel a Belau el olterau. Me ng kired el aika a mera el osisechakl. Kede mo er a tekoi er a skuul. E a Sunday ng ulemuchel er se a kot el ureor el mo ongeim el ureor, ongeua el ureor, e te uasei ng Education Awareness Week. E merekong a ongeim el ureor er a, e ng Youth Day. E merekong e sel debo er a tekoi er a skuul, e ng mo, kede mo melekoi er a chelecha, kede mo melekoi er a ngeasek er a Youth Day. E sel bo er a ngeasek, e ng melekoi a tekoi er a skuul me a sports. A rengum e Joel ak merael mei, ak ngar er a Serbab er tia el Koror State, e merael mei a kumes er a, se a tutau er a Monday er a klok, e a rengalek er a skuul a blechoel el merael. Ko el ta el kisang, e me ak mo, e le tirka el march, tiang protest march, parade er aika el domes a UN Day me aika. E kumes di tolab a sign me a kuk kora mo er a medal a kora park e mo, kumes di mo tochakl el ngalek er a high school. Me ak kora sei a kisterir ak mo domedemekak er a 1971. Ak mei, e kubengterir tirka el ngalek er a high school, me le sel kot el march a chelsel a beluu er a Belau el mo er a Ngermid. Le ng mla er ngii a negotiation er a compact, e a rechad er a Belau a betok er tir, me a lechub e bebil er tir a uldubech er a kldokuriits, e sel taem e te negotiate me a rechad er a Merikel er a compact, a free association. Anyway, a kumes er ngii me ak mo er a high school, me a kumes er sel opening er a Palau High School, sel tutau er a kot el ureor, er tia kid el Education Awareness Week. El mesuub a, me ng merael a ceremony me aika, me ngike el Joe Chilton a mle guest er tir, te mo er tir e merael a cheldecheduch me a teletelel tia el tekoi er a skuul. Me ngak a kuk ulemdasu a se ng kuk di high school a tirka el rokui el, a lechub e ng dirrek el elementary school me ng mla er ngii a activities me a kora ikel kuk program er tir er a, se er a Monday el me lmuut er a chelecha el sils. Me ng ak mo metik el uaseng, e tiang a kumes er ngii, ng tedebechel a tekoi er a skuul. School week. Oi, e le tia el a bek el rak el uaisei, e kumes e ng kmal kuk di skuul er a kabelment. E ua a kumes er a, e ak mlo education elite, o, a isei el uasei. Ngar er a 500 a rengalek er a Palau High School, di chimo el high school, well. E a rengalek er a elementary, er a ikel elementary school, a ngar er a 100 me a ngar er a 600. Me sel mo dak e ngar er a 200 me a derengel, tirke el ngalek er a Belau er a elementary school, er a kot el school, mo er a ongeteruich me a ongeru el school er a high school. Tirke el ngalek er a public school. Me ak uasei me a tirka kid el 200 me a derengel el ngalek el merael mei er chelechang. Aika el tekoi el dolekoi. Me a tekoi er a, let's say, a tekoi er a sers. Me a tekoi er a siobai. Me a tekoi er a keizai. Me aika el kuk tekoi er a klechad. Aika el tekoi er a deleboes el tobed a me aika. Aika ng diak el kired el bai mechar sisechakl er a skuul. Ak mera el mei e di omdasu er ngii el uasei. Ng mla mo kired el osisechakl er a rengalek er a, me te di mekekerei e meruul a sei, mo medengei, er a rolel a siobai, me kora meruul a olterau, e ka, e meruul a, meluches a ika, dembio, me a rengalek a mo meduch el olterau. Le uchul a rechad er a Sina a di mera el mo, me a rechad er a Siabal, te di mekekerei e ngar er a business. Me ak kora omdasu el uasei, kid el sekum a sers er chelechang a klou, e kuk di de start el dosisechakl er a rengeleked er a tekoi er a sers. Me a tekoi er a siobai. Me a tekoi er a klechad. Ak omdasu e kede mla mo medengei el uasei aika el tobed er a ua Facebook me a el delebos el tekoi me aika, ng mla mo medengei el uasei ng mla mo kired el osisechakl er a rengeleked er a skuul er a tekoi er a bechiil, me a tekoi er a delengol. Kid a mle mekekerei e dimlak dosuub, le kede kuk mle organize a beluu, a rengeasek a kuk ngar tiang, me a redil a ngar tiang, me a rubak, me aika, mle blil aika el beluu. Chelecha el sils e kid a di mla mo urachem. Ng di, ng dirrek el di blil, di ka se de blame er a parents, le te di tutau te mekiis el mo ureor el di mengerker kid. Me ak orrenges er kau, a keled me dikea desodid, me a skuled me dikea desodid, me ng belkul a uasei a klengar er kid er a klukuk el mong a diak el selaod. Ng diak, me le sel kot el ngar er bab el subject a oba er aika el skuul el te mesaod er ngii, me a omes a program er tir me te mesaod er ngii, tia el protect er tia el Belau me ng diak mo kora er ngii. Environmental protection. Sei kid a, kom mla sei kid a bla lebebii a, ng ulemuchel er a ngar er a mong el uasei a uel a sechelib. E chelechang mla mo kot el klou el tekoi er a beluu er a Belau, le ng mla mo di ngar er ngii a bek el bedengel a ngik er a Belau a dikea molai, le kede protect er kid, kede protect er kid. Me ng ngar er ngii sel tekoi, sel bai el uasei, ulekum a kngik. Ulekum a kngik. Ng di interesting subject le kumes er kid, ng diak a ta er kid el, ng diak a omesuub el ngar er a, ngii di el keskeleb el uasei kele mo ngasbam me a beras me a ngais. Ng diak. Ng di sel ober a chad er a end e te uasei kemiu a kmal NCD. E kuk bo er a tekoi er a health, aike el diak mo ngang a obom kede lebuul a chad. Kam kora, el chad bla dotobed aika el rokui e ngera bo dengoech er ngii. Ng diak, a kumdasu el a sel kede bo er a tekoi er a skuul e kede mo er a remeduch. Le kid a rechad a ngar er ngii a, bek el chad a ngar er ngii a sengk er ngii a rubak. Kuk ngar er ngii a remeduch, ua ikal meduch er a ochur. Mo aika el kuk meduch er a mle meruul a taial, mo e kuk mo meduch el mesaod a tekoi me a, mo er a omerreder me a olbiil me aika, a kakerous mo ua ngka el ngar tia el kuk chad er a mesil. Ak melatk el uasei kele ungil, but tia el beluu el mei e se, okay, a remerreder el ngerachel, el structure me a lechub el otobed a iosang me a ureor me aikang el uasei ngera klou a ultutelel el tekoi. Bo mengedmokl er ngii el start er a skuul er a blai el mei, el mera el mei. Le for example, e ak ouchais er kau. Ngak a kmal di mla kudengei. E ngka kid el Sinton, Minister of Education, ki mla er a talk show er a last year, ng ouchais er ngak e ak mla mo check a babier e ng mera el uaisei. Aika el merekong el eim el rak, e ng ngar er ngii a omesuub er a beluulechad. E mla oterkeklii el uasei a rengalek a di mechell, sei kid el mo lmuut el elolem a rekil, sel dua sel sharp learning curve. A leko te kmal suub a betok el tekoi. A rengum e rang, right, ulekum ak mle medengelii tia, sa tirka el betok el ngelekek. E a kumes aika el, tia omes e tia ose. Ng locha ngar er ngii a mondai er tir el mle se, ng soak el medengei el se tirka kmal mesuub a betok. Se tirka diak a ralm el odengei me kede mengetakl er tir e mo kora, mo kora. Mo kiande, mo miuai. Me ak uase el a tia kid a, me ng ak uase tia kid a, kese ng locha kid el rullii a skuul. Me kede mo start er a 1 years old e merael mei. Me a government a di ngar er a 6 years old el mong. E merekong e a rua PCEA me a rua religious a rua Emmaus me aika a ngar er a kinder. Ka, le kid kede mla mo er tiang. O, kede ngar er a skuul er chelechang. O. O. Me ng le chelechang Youth Day me a uchul ak kmal kora omes el uase chelechang a skuul me a youth. E sel debo er a youth e kede mo er a sports. Me ak uase me aika kid el chelechang el temel. E ak ulemes sel program er a high school. E dirrek el, e ak kuk a tutau ak mei er a, mes er a Koror. Me ng, ak ulemes aika kid el program er a skuul e uase ng diak. Ng ngar er ngii e bo er a idung me kau el rubak a, ng ngar er ngii a institution er kid aika el skuul me a beluu me a government me aika el chelechang. Ak ulemes e ng ngar er ngii. Ak ulemes a mondai er kid el chelechang a kired el kuk omes el uase kede mekerang e restructure, me a lechub e kede reorganize. Kede mera el lmuut el kuk omes el uase aika kede mekerang e Le kede kuk, kid a kuk mla ta er a rol el me lmuut er chelechang, e tirka el kuk ngeleked, me tirka el ngelekir a kuk ngar er a ta er a beluulechad. Kede mekerang e rullii aika el tekoi el dolekoi a sebechel. Me chelechang a question er ngak el, ngak a soak el combine aika el teblo. Le ng, a lsekum kede di ngar tia kid el educational system el de kiei er a chelsel chelechang e improve er ngii. E kede omekeroul a rengeleked el mo diak el a ter tir me aika el kuk tir el prior subject el dulsaod er ngii. Mo diak longa kukau, mo diak longa brak, mo protect the environment, te mo chad er a ikrel Belau. A Belau a mo diak el uasei el ngar er a uldesued. Mo songel. Mo diak el beluu er a economy. Sei kid a, el a oblam er ngii sei kid el tekoi er a skuul el losaod er ngii a Ngirmang er a tekoi er a skuul. Kam ta er ngii, kam ta er ngii, de sel uasei, ng tia mekerang mo ta er ngii el rokir el tekoi. Ngak a uchul a kuker el uasei kid a mla mo er a skuul, a tia kid a kuk ulemuchel el melekoi er ngii el tekoi. A kulekoi er ngii el tekoi a ikel problem el face a rechad er a Belau er chelecha el taem. Le ng a lsekum ng diak el resolve a ikakid el tekoi me a lechub e deruul el mo ungil er a rechad el mo sebechel help er tir, a delengcheklir. E ng melemolem el mo er ngii a effect er ngii a kumdasu el mo er a skuul, me a ngii di el ngera el doruul. Me ng kirel sel kmal klou el policy el di klou el di melekoi er ngii a mle uasei, kele ungil bo lebleketakl er kid el uasei, ng ua ngera klungel development me a lechub e ng ua ngera el tekoi a kired el remuul el mo kired er chelechang me kede mo duoseb er ngii e omdasu el buil a ikid el tekoi. Le uchul ak melekoi el uaisei, ng diak a ta er kid a kumdasu el sebeched el predict er a future er a rengeleked el uasei ng mo ua ngera future er tir. Te sorir el mo oker el ua a rechad er a Merikel, e diak el sorir el follow a ikakid el siukang er a Belau me a ngerang, ng diak sal medengelii sei kid. Ng a kumdasu e ng mo ior er a taem, sei kid el taem el kuk bo er ngii ikakid. Ng di as a human being, me a as a family, ng ngar er ngii a ikel basic el tekoi el change a taem e ng di ngii a di require. For instance, a keleb. E ke mo, el a sel ak ngalek er a skuul er a beluu er a Ngeremlengui, e kiei er a Imeong e kurael er a kid el mo er a skuul er a Ngermetengel. E a need er ngak er a rolel a kelek me a ngerang a dirk osisiu, dirkak el change. A di mla change er ngii a rechad er chelechang el kuk scientist a kmo uasei, alii, omengai aika kid el kall e ng mo er ngii aika kid el mekngit er kau. Me ng diak kudengei el uasei, le ng a kot ak mle debate er a uldesuek el uasei, aika ng mera el tekoi. Obo ngar er a mong e kede kora di menga babii, me a oil, me a ngerang, me a ngerang, e kora dimlak a problem er kid. Me alta ng ngar er ngii a mla change er a environment er a beluulechad, a ngerang, me ng ngar er ngii a rakt el betok el bedengel, me a rechad er a bebil er a beluu a mla mei me te otakl a kuk ngodech el tekoi el mei er kid. Ng diak kudengelii sei. Ak di medengei el uasei a basic need er kid a dirk exist. Okay, me ke merengesii tia. Me a president a mla mo ngmai a 5 million el mei el mo security er a ikid el basic needs. I see. Ng di mlo short er a Okay, me ngak tia el melekoi. E mla mo nguu a slaughterhouse el mei, mla mo ngmai a malk el mei, mla mo ngmai a babii el mei, mla mo sebechem el omekedechor a chau, el mo sebechem el meruul a klsebuul, me aika ngerang me kede di melekoi el merekong. Le ng aika ulekum kede implement. E a chelecha el molekoi kede mla set. Sei kid. Me a kabelment a kumdasu e ng mla rullii a role er ngii er a future. Mla nguu el me mekur er a bdelul a chang. E a kede mekerang. Diak, me a lomdasu e, a rubak e, ak menguiu a beer, e mera se mera er a beluulechad, e omes er a kakerous el kser a rechad. Ngak a se kbo er a chimo el beluu, sel kot el kmeed er a beluu a kumes er ngii a ortol me a bliakomi. E kmo ke mo mtab a ikel lsekum ke mo er a beluu, e ng kldmokl, e ikel beluu a kldmokl. E a lsekum ke mo ng di berriid, ke kmal di mo er a Huriping, e mo er a Tokyo. Ngii me a klebesei me a llomes. Me ng a kumdasu e ng klou a ultutelel a, e ngak a omes a chad er a Siabal. E blechoel uasei, tirka ngerang me ng kmal kekerei a belurir, diak a duubech er ngii, te kmal ungil besil a. Ng diak a ngodech, a kumes, organization. Cheldebechel. Kede mekerang a dmak el oureor, a rengeasek a dmak, me a rengalek a dmak, me a rechedam a dmak, a rechedil, me aika el cheldebechel er a bek el bo lmuut er a remechuodel, el kudmeklii a ngerachel me aike el tekoi er a beluu, e face a mondai er kid er chelecha el beluulechad. E merekong e mekiis el remuul. A ngak a kmal oumera el uasei a lsekum a rechad a berriid, e di kautok el ua kid er chelecha el sils, e ng diak el sebeched el mo ungil. Me ng kired el ngak a kirir a ruk el eua el rak, me ak kmal omes a chad a ruk a kot el berriid el chad er a chelsel a Micronesia. Sel debo er a beluu ng diak a klobak er tir, sel debo er aika el ius, e te kuk di bekeu me a mesisiich a merreder er a bita el beluu, debo er a bita el beluu, e di kakoad me aika el diak a. Me ng, a kumes a kmo se me a uchul, kid a rechad er a Belau a kired el mla mo, uasei, kired el mla omes aika el mondai er kid. E merekong e uasei kede mekerang e mo kasoes e mo solve aika el tekoi er a sustainable economy, me a school, me a sports, me aika el rokui. E a uchul me ng di ko se kom omes a iakiu er a bek el kesus el ua ngak, ng diak. Ng mo mekngit a renguk er a iakiu, ngka kid a klekoi. Ngike kede omes e mechas a rengud el uasei, Kid ngera me a 60s me a 70s me a lmuut a 80s, e kede jump er a Pacific. E le a debo er sel kurang, e ng kmal mo mekngit a renguk. A da, me ka mo omdasu. Ngerang a sebechel el meruul, le ng aike el rokui, el a kid a mondai el nged er a, ng diak, a subject el dechedecheduch er ngii, ng ngar er ngii a seed money el ngar er a bank el medechel e kid a kautoketok er a bingel. Me ng diak el issue er kid er a diak el sebeched. Ngera me kede mla stop er isei, Mister Wilter? Ngera me kede mla stop e diak el sebechel tia el. Le kede di ngilai el mei, merekong mo short er a sel kuk teletelel a implementation er aika el tekoi. Sei kid a kumdasu e ng a ulemes er a ta er a show er kid a kmellekoi el uasei, kid kele bla dobes e di decherodech er a se bo mosiik a udoud, bo dongoaol, kede mekerang. E ng mei el mei, e merekong e diak dotireklii el mo end er ngii el uasei ng mo er a chimo er a rechad el kulmong. Le ng chelechang e ng a kumdasu aika el udoud a lebo er aika el beluu, aika el state government. E a kumdasu e ng a re governor er aike el beluu a sebechir el mo okldibel er tir me a rechad er a beluu a sei, kede mekerang e bo dousbech aika el udoud. Ng di system er kid a diak el uaisei. A national government a dirk urrekodel a betok er aika el tekoi. Ng diak el sorir el delegate aika el authority el mo er a state government. E se bakes el mo er a private el tekoi. Le ng a rechad er a Merikel el ngar er a sers, kid tia el omes el farmers er chelechang, a fight er a president el policy er ngii er a trade ngii me a Sina a mla rullii me a bebil er a tekoi el dubech er a sers a mla mo meringel a lolterau. Me a ua ak dirk milsa program er tirke el kuk ngar er a el mera el upstairs er a Merikel el olterau, me te dirrek el complain er sei el tekoi e Sina a mla mo stop el diak lomechar. Me ng mla mo er bab a cheral, e me a rechad el mla el upstairs a dikea urerir. Aika kid el tekoi a kired el mo medengei me a leaders er kid a kirir el uasei, okay, kede mo food security, e aika kid a klungiolel a bo er ngii a ngelel, mo beot a cheral, mo betok a rechad el menga me ng kede reduce er a NCD, ng ngar er a ngklel program, el save. E mo iasui. O, save a, mo sei, save a life er a. Okay, me lak a kuk uasei. Me kede otireklii sei kid el tekoi el mo rullii. Kid a di ngilai aika el mei me kede, ko uasei ng mla mei me ng ulak er a bdelul, a ng mera el tekoi. Ng diak, me lak a kuk uasei, di dirkak domei. A tekoi er a housing me ng ulak er a bdelul a chang. Ng uaisei. Me ng a recommendation er kau a uasei, national government mrous aika er a state government. Me doltirakl er sel omesuub el ureor er ngii a. Se kuk di a Ngirmang. Ng ngar er sel uldesuem. Ng ungil e kede otobedii. Ng ngar er ngii sel lolekoi er ngii a Moses el uasei, kede suub aika el state el uasei, kemiu el chad er a Ngeremlengui, kemiu a kuk kiriu el chad er a omenged. Me ng udoud er a omenged a mo er a Ngeremlengui. Chad er a Ngchesar a chad er a sers, me a udoud er a. Sei kid a kora tela el uasei, ulekum a national government a mei aika el udoud el tabesul el mo er aika el beluu, e ng bai du el develop er a economy er a Belau el mo mereched. Uaisei. Ng di chelecha el kuk, a lsekum kuk mo er aika el beluu, e diak lotaut aika el udoud. Chelecha, ko mo, ka blo el mo. Kede remuul a llechul e ng mei el mo. Ku ouchais aike el iosang er a state. Ak ouchais, ng ngar er ngii a state el kulengeseu er tir. Le budget, tia, ku er tia last week el uasei, ka di mo mes er tia el 500 el tela el iosang. Tela er ngii a mo er a keizai, e tela er ngii a mo er a obis me a ureor. Ng 95% er ngii a di mo er a ureor, aika el rokui el mo lmuut er a old age el dikea senior citizens e ngar er ngii, a betok el ika, e diak a udoud el mo er a keizai, diak a udoud el mo er a sers, e diak a udoud el mo er a training er a klekool, me aike el ngii a meklou a ultutelel el rulleterir a rechad el mo ungil besrir me a tia kid a kmal uldesuek, ak uasei, ngak a omes er ngii el again organization. Ak kmal di omes er a rubak er a Ngchesar er a kekerei. Dimlak a PhD er tir, dimlak a bachelor degree er tir, di sel diak el sustainable. O, te dengchokl el mesaod a tekoi el ta el sils, a ongeru el klebesei el mesaod a tax er a bilis, me a bilas. Le kumes er tir, me sel lebekiis el mo meruul er a tekoi, e ng kldmokl. Kid el chelechang a kumdasu e tia kid sel kot el klou el ituut er kid er a sils. Ng diak el kasoes, e diak dosaod aika el mondai, me a rechad el kuk kongera er a tekoi a diak el bo kldibel a mengetekled el spend a time el cheldecheduch a delongelir, osimer el osiik er a llemeltel a tekoi, me sel rellii a policy me a lechub e ng llach, e ng ungil, el explain er ngii el mer kid e ng uldesued el mo, me sel lotebedii, E kede mla mo medengei. Aika kid a kumes e ng llechol er a Belau er chelecha el sils. E tiang a diak a lsekum diak dekedmeklii tiang, e tia el beluu a mo balbaleang el beluu. Guarantee. Se kid a ua el kora subject el ki bo desiseb er a chelsel tedei er a tekoi er a economy, me a tekoi er a skuul, me kede, ng kora di recommendation er a kemam el panel el uase a di ta er a rolel e kede move forward er a tekoi er a development er a Belau er a food, me a housing, me a skuul, a deluut el omekngerachel a beluu. Deluut el remuul aika el state el kmal llechul msang. El uase aika el udoud a mei er a beluu er a Ngeremlengui, e kemiu a rechad er a Ngeremlengui a mo dengchokl e kau meeting, me ng diak le ua ikel tekingel ngka el rubak el ngar er a bita er ngak el uase, kede oumeeting, telkib e te uase merekong, stop aike el keled a mo mekelekolt. Kom di oumeeting di merekong, secure a mondai. Me a kumdasu e sei a chimo er a klou el tekoi el a diak a, ng locha kired el di mesaod er ngii, di mesaod er ngii, di merekong bo lulterekokl. Ak di lmuut el melekoi a uldasu el ki bla betik. Ngar er a 3 el miliol a medechel er a bank el cheral a delengchokl er a beluu er a Belau. Housing money. Ngar er ngii a $15 million el five a ngar er a Bank of Guam, me a five a er a development er a Belau. Kmal betok a udoud el medechel me kid a uchul kede chedecheduch er a uase aikang mekerang e kid el chad er a beluu a mo sebeched el nguu a bebil er ngii el mei me kede develop er kid me ng kuk mo er ngii a kerreked me a klengar er kid er a. Le ngar er ngii a chimo el tekoi el lulekoi er ngii ngka el rubak el di diak er kid er a bdeluk. Sel mdu kechebuul, kechebuul er a ngerang. Ngike el udoud el ngar er a bita er kau, ngera me ng claim er a chelebulel e ka a diak mududel e. A uchul me aki semeriar el di oba tia el tekoi er a economy el mei, ki uase ng kid el Kausisechakl a chad er a Belau. Ng di lak dona mo er isei me ka me kuk kredel a cheldecheduch e de bo er a tekoi er a llach. Le ng kid a ika el mlo merek el eru el sandei, tia el mlo merek el buil e kede di mlo chemau a tekoi er a NG me a delongelel a executive branch me a legislative branch er a tekoi er a meklou el tekoi el mei er a beluu er a Belau. Me kora kuk el sal kmal a meius sel ng ua de kora mengiil er a tia el tekoi er a bidding process. E ngii a kuk tobed a hangkets er a kerrekeriil el uase a minister a ultirakl a llach er tia el kuk tekoi er a airport agreement. E a tutau a kurrenges er a re senator e medengei el uase a Ngirmang a mla chuiuii a judgment. Me a le di kora kmo bebil er a tekoi el dilu er a senator e Ngirmang e a lsebechem e mo tebedii a uldesuem er ngii me ngka el rubak. Sel kot el klou el tekoi el ua el blo lsimbai er ngii a tirke el teim el senator el mla er sel ultutakl el mo er a government a uase, el ng dikea el sebeched el mesa sel contract er a delongelel Belau me a Siabal. Ng mla mo diak el sebechem el mesang. Le a last el chad el dulusbech er tir el mo melai aika el babier a bla ledu er tir a kerrekeriil el uase ng diak, ng ultirakl a llach a minister, e tir a me lmuut er a chelsel e ng dirrek el mesa me ng belkul el uase sel contract er a delongelel a kabelment er a Belau me sel kombalii er a Siabal a locha merengelii a domes er sel contract. Ngera, se ng ngera uldesuem el kirel sel, aike el cheldechedechir a minister a lsekum a quote er tir right. Ng di a ung telkib er a renguk el ngak a oba sel agreement. Ng di mle ngak el mo melekoi er a chimo er a ngerang el senator, olab a ngerang er a Senate, e oduchulii el nguu a copy er ngii. Di sel mo oba unsigned. Unsigned. I see. Me ng dirrek el, me ng diak kudengei el uase ng specifically ngera ngilai me a lechub e ngera dimlak el ngai, aike el klak, eim el bedengel a agreement. El kuk uchul me te mlo er a court, e ng di kumes el ua ta er a court, e ng dilu el uase a Minister Obichang a ulterekokl er a llach er a chelsel a 10 el klebesei, e ng milekoi el mo er tir el uase ng diak el sebechek el meskemiu tia kid el agreement, e ng di sebechek el meskemiu aika el bebil, le tia kid el mo er a ikel agreement a uase ng dirk meruul er ngii a rechad er a government er a Belau me a government er a Siabal, me te dirk remurt er a chelsel me dirkak bo lemark el sebechel el tuobed. E sei kid el tekoi a ngar er a sel llach, el uase ng sebechel a government el okedei a ultobed er ngii le ng dirkak el mekedmokl. A lsekum sel chad el cheldecheduch a ngar er a ikrel Belau. Sei kid a ta el delay. Me ng, e uase, e a uriul er sei kid el klebesei me ng ulengel el mong, e merekong e uriul e ng milsterir. E le sei kid a ta er a meklou, le domes er a tia el ngar er a bab el kora tirke el tedei el judge, el Judge Michelson, me a Ngiraklsong, me a John Rechucher. E te uase a kismisii sel chiuatas a ngar er eou el kerrekeriil, el kongei el uase a Minister Obichang a dimlak el temellii tia el llach, le ng ultebedii a henzi er ngii el mong, oltobed aika el contract el mong, el mo er tirka el teim el chad er a Olbiil er a Kelulau. Me sei kid a uchul e le sel, E sel kumes e sel ultutakl er a uchelel, e dirrek el dilu el uasei, tia kid el orreked aika el tekoi aika el contract el diak lotobed, e merekong sel llach er a tia el Open Government Act el ultuil er ngii, sei kid a mekngit er a Constitution er a Belau. Me ng chelecha sei kid a kort a meltik er a seriou el kerrekeriil el uasei, ng diak el mekngit aika el mekngit, le te ultebedii a ngka ulengel el mong. Ng di se er a lemei a tia el ngar er a bab el kerrekeriil a chimo er a kort a dilu el uasei, tirka el ultutakl a dimlak el otebedii sel rikuts me a lechub e sel mondai er a tir er a uasei, tia el llach el ngar er ngii el uasei ng Open Government Act me tia el rirellii a tomellii a Constitution er a Belau. E Constitution er a Belau a uasei, ngii di el chad er a Belau a ngar er ngii a llemeltel me a klisichel el mo mesa ngii di el babier er a government, e mo orrenges a ngii di el meeting er a government. E diak a exception. Sel domes e sei ng kmal di chimo el sentence, e diak a se, e ng di aika kid me aika kid me aike el tekoi a diak a sebechel, ng diak. Me sel tekoi el uasei tia bai mle open, e a Congress me a obis er a President a rullii a dolekoi er ngii el uasei Open Act government. El close er ngii. E a uchul me kid a tia bai mle open e te rullii a llach el close er ngii, oldiu er ngii el uasei Open Act. E le a lak uaisei er kau. Sel bades a Constitution el uasei ng llach simer a government, se ngak a personally a klirurt el kirel el tekoi er a media, me a Bonifacio a mle chairman er a committee, el delegate er a Ngchesar, e aki osisebii, e sel taem e diak lomekerreu a rechad er a kankan. Me dimlak mekerreu, me a mekerreu a uasei a kort er kid a mo ngerang, me a meklou el tekoi a rurt er ngii. Me a ua state a mo ngerang, e kemam a osisebii sei, me ng dirrek el dimlak a ledu er mei ko pass er ngii. E sei ki mo osisebii el tia kid. Ngak e er a se ak mei er a 1974, 73, e ngak a mle target. In fact, ak mlo melai a information me ng diak, a te mo kedak el sobekak, e far ngak a ureor, ak mlo er a ikel meringel, le ak mle mekngit er a, ngka kid a tekoi er a Open Act government. Oi. Me ng ak melekoi er a Bonifacio el uasei kid a chad er a news er a Ngchesar. E tia klou a ultutelel er a freedom of information. A llemeltir a rechad me ng kede rullii el diak a sebechir el osmerii a rechad er a Olbiil, a future Olbiil er a Kelulau. Me ng ngera uldesuem el kirel sel hangkets? Ng diak, me a kumes el hangkets e ng telemall e ng di kuk kumes er tir el uasei, ng dimlak el raise a issue er a tia el, ikang kilo te kuk ochotii tia kid el mondai el uasei, tia el moruul er ngii a omtok er a Constitution. E ng mle sebechel a appellate court el address er ngii. Ng di dimlak me ng, sei kid a kuk kumes er ngii, ng ua kuk mars er a sel case. Me chelechang te litur er tir el rokui e, me a question er ngak a uasei, me chelechang kau me ngak me aika el chad er a news er a beluu er a Belau, sebeched el merael el mo ngmai a document er a government? E le tir a diak sebechir el meskid. E ng uaisei. E le ng diak, e le ng uaisei. Diak, kempo, meskid a klisiich. A klisiich. E ng di tia el Open Act government, kuk mla osechesii a government, me ng diak el sebechel. O, le tirka el rirellii el uasei ng llach simer a government, e ng di uasei ng ngar er ngii a kleai el rolel e ng sebechel el mechesimer. Uaisei. A dolai a chimo kede meluches. O, e tia kid el case a mla ochotii se ng ngar er ngii a chimo, alii, te di ousbech a di chimong. Uaisei. E a kleuid a dimlak lousbech, e osmerii. Uaisei, ng diak, ak kora mo me a kurrenges er a resenator er a tutau el mesaod er ngii, le ng kora mektektak er a tekoi er a justice. Me tia el Department er a Justice er a beluu er a Belau le ng a kurrenges er tir, e mo merek e kuk orrenges er kau. Le ke mla er a kulemtechei er a tia Belau el mo mengedecheduch er a press er a Vice President. Me ng ua omechokl el omdu el uasei a dousbech a mlai er a government el meruul a, el ngar er a mesei, dousbech a mlai er a government el ngar er a ocheraol, dousbech a mlai er a government el shopping, ngar er a omengat, dousbech el ngar er a omengat, oltak er a rengeleked el mo er a skuul. E ng a president a di mla tebedii a babier er ngii, ng di dirk subed. A kumes er kau a dilu el uaisei a Vice President a oklau. Ngera uldesuem el kirel sel ng a definition er a corruption er kau me a obis er a government a kmal auanai? Oi, ng kired el sumecheklii tiang er a corruption a tekoi er a Merikel. E kmo se ng mekngit el omeruul el ngii a ousbech er a klalo el diak el kloklem el mo er a bedengem, e a chad el ouklalo er ngii a diak lodengei, e dimlak el kengei er kau. Me ng a klalo er a kloklem a kabelment a diak el kirel ousbech er ngii el mo er a bedengem. Me sei kid, me sel ta el mrellii sei kid, e mla mo corruption. Me a uchul a klou meklatk er a Vice President a uasei alii, sel debo er a corruption tekoi er a Merikel e bo er a dictionary er a Webster, e bo er a Black Law Dictionary, e kmal bleketakl a omesodel. Mekngit el ousbech a klalo er a. Ngera uldesuem, Mister Wilton? Ng diak, a uldesuek a A kumdasu e ng mla mo betok el repeat er tia el tekoi. Tia el tekoi er a uasei ng ngar er ngii a misuse er a mlai er a kabelment me a lechub e te abuse a ikel klisiich el lolab. Oh, I see. A kudengelii el ua el bak e ng mla er ngii a tekoi el kmal mlo mesisiich el kirel tiang. Ng diak kudengei Moses a se kau medengelii tiang, ng diak, e ng di at one time e ng mlo mekull a rechad el ousbech a mlai er a after hours, me a lechub e te olab el mo er a diak el kirir el olab el mo er ngii. Oi, a stoang, me a makit, me a ngerang. Me ng tilobed a mesisiich el tekoi el kumdasu e ng ngar er ngii a llach el mlo mekedmokl me a lechub e ng regulation el uasei, executive order er a president, ng te chad el olab a mlai el uasei, ng ngar er ngii tirke el ulterekokl el chad el sebechir el olab a mlai er a government el 24 hours. Le ng eou er a urerir. E ng di ng ngar er ngii a babier el issue el mesterir, me ng ngar er a mlai. Me a lsekum a bulis a blal te mle task er tir el uasei, a lsekum kom stop er a chad el oba mlai er a government e kom kora el uasei ka mo ochotii a babier. Authorization. O, el kirem el oba tia el mlai er a ua el taem. E a lsekum ng diak lochotii, e te nguu sel mlai e ng mo park er ngii a blil a bulis, e ng ngar er ngii a kelebsei. I see. Se ng mlo isei el tekoi. Sei kid el tekoi a diak el enforce er ngii. Me a uchul me ak mlo telkib el kora ngodech a uldesuek el kirel a Vice President, a Minister el, le ng diak kudengei me ng familiar er sel llach, ng diak el se meketeketang, ng locha dirkak el bo er sel deruchall e ng ngar er ngii sei. Me ng diak kudengei el uasei, le ng a kumes er ngii e ng kmal mlo kora defensive er tia el tekoi el ua lolekoi el mlo uasei, tia a diak el soak a omolekoi a ua ika kid el tekoi el melemall a chisel a government. Ng di tia el tekoi el ng dirrek el mlo excessive a tekoi el dilung er a kuk uldesuek. Le ng rirellii a point el uasei, ng soak a bo modengei el uasei a 100 el mlai a diak el sebechel el fit er a parking lot er a Surangel. Se mera el tekoi. E ng di ngak a kuk uldesuek a sei, se diak el ngii a issue. Issue a sei, ng illegal me a lechub e ng mekngit er a regulation me a ues a lsekum kede olab a mlai er a government el meruul a personal business. E diak el register. A sel tekoi a ua tia kid, Salvador a mle bring up er ngii el uasei, ng betok el mlai el unregistered. A park er a blil a Surangel, le ng ngar er ngii a rechad el meruul a survey, over a dart el mo park er sei. Me ng kuk a kubur a vice le ng kuk meruul a isei a rechad el tekoi er a politics e ngerang, e diak kuk klebeches el tia el uruul a sel eua e edei el sikang, because e ng dimlak el ta el one time el ta el bung, e di park aika el. Aika me merael. Ikel di kuts er a, o, se ta telud me ke uaisei, diak, me tirke el kulekoi er ngii el uasei, ng dimlak a discuss a solution. Kom mlo argue er a tekoi el kumdasu e ng dimlak el solve er a problem. Ng diak, a vice a mlo, se mekngit er a llach me ng diak el kirel. Uaisei. Ng diak, me ka le kulekoi, me ngera, ng soak el mes, ngak a soak el really, ng soak el mes a statistics el uasei, ng ngar er ngii a ticket el bla el issue el kirel tia el tekoi, me sebeched el olecholt er a buai me bo lodengei me lak bo di lolekoi aika el tekoi. Aika el tekoi el lulekoi a Salvador me kau, me a rebebil er a rechad el bla kurrenges er tir a tekingir a rebeluu. Melekoi aika el tekoi. Uaisei, betok el chad a ousbech a mlai, diak el register, ousbech a mlai, mlai er a government. El meruul a chelsengrir, e mengedmokl a delengcheklir. Me kid el kuk diak a ngerecheled er tia el government a kmal mo telord a rengud. Me tia issue. Sei kid a issue. Ng kired el mo osiik a solution er ngii. Ng di kemiu a kumes e kom mlo argue er a. A rechad er a media a mle announce el uasei, el aki mo start el melai a siasing er a mlai, el park er a stoang, me a blimiu, me a kemeldiil, me a omengat, e otobed er a news el mo er a front page, bo modengei. Otobed a number er a mlai, me a mlai, me a stoang, e ki mo notice el tela el klok er a oingerang el sils. Le tiang a dikea sebeched el mecherei. Ng ua ikal omerael, ikal mo omelir a Huriping me a rua Guam. Enough is enough. Me a lseng ng diak el corruption? Ng diak, aike kmal mo corruption. Aike el omerael a lmuut el kmal meklou el corruption. Ng diak, a kumdasu el uaseng meklou a belkul el subject aika el dosaod er ngii le ng a Belau a di soiseb er a tekoi e di ngar er a melengel e ng kuk mo, e te kuk mo er a beches. Kuk mo next, oi. Me ng a uchul me aki omelatk, aki melatk el uasei aika ki di mo olab el mei, di mla el mei. Ulekum kede oltirakl er a ikel ochur el bla lotobed a kabelment, e ng locha aika el merekong el eru el rak, ng locha sebechel el mo dechor a dart el blai. Ng locha sebechel a dart el delengchokl. Le ng sel tekoi er a Ngerbeched, se er a kot el ureor e ng ua liluut el omuchel er a kerrekeriil. Me ng belkul a se tirke el chad el ngar er a Ngerbeched a delengcheklir a dirk me ng diak lodengei el se ng mekerang el lmuut el mengiil er a hangkets er a kerrekeriil. Sel tekoi er A food security, dodengei el rokui el uasei ng mla me ulak er a bdelulachang a diall el oltak a udoud, e chelechang me te teletelel el uasei ng mekerang a, aikang mekerang kede remuul el mo oureor. Implementation. Betok a sample el bla leko Ngirmang el uasei a rechad er a Israel a remuul a desert el mo beluu. Mo sers, mo er a ngikel me a daob. Kid a di chimo el chad el mla rullii a telkib er ngii el mo tekoi a Rubeang er a Ngatpang. I see. Me a Mateus er a Ngchesar. Me a Mateus er a Ngchesar. E ng di sei kid el domes er ngii a uasei ng mekerang e kede mo kedmokl, me a ta er a kora recommendation er tia el Kausisechakl a se ka kuk mo mes e bedul a state e bai aika. Alta ng mo sebechir a re governor me a rechad er a ikel beluu el kudmokl. Sel chimo er a mondai me kede ua bla bo mo terrekokl el uasei tirke el teim el senator el ultutakl er a government er a tekoi er a delongelel a government er a Belau me a private el kombalii er a Siabal a mla mekedmokl. Mla mekedmokl e mo terrekokl er a medal a kerrekeriil el uasei kemiu a teim el senator a kmal mle betok a tekoi el molekoi, ng di dimlak lungil a mondelengiu er a medal a kerrekeriil, me a kerrekeriil a mla kongei el uasei a lak moes a ikel el hangkets el ngar er a, lak moes a ikel agreement el ruul a Siabal me a government, se ta er a mondai. Ng di a contract a doltirakl er a executive branch, e a ureor a omuchel er chelechang el mei el beluu. Aikei a kora bebil er a tekoi el mle somam el kmung, e medechel a ngar er a eru el bung, edei el bung er kid, me ak meskau a ta el bung er a Ngirmang, me a ta el bung er a Karubak, me a Paul. Ng diak, ng kora, chelecha el Sunday, ng kora sils er a rengeasek, e merekong e ngar er ngii a tekoi er a skuul, omesuub, me ak kmal kora di, te sia kuk kora bltikerreng el mo er a, me a ungil uldasu el mo er tirka el ngeasek er kid me a rengeleked el uasei kom merael el mei er chelechang, omes er ngii el uasei a beluu er a Belau a kmal ngar er a, sebeched el uasei ngar er a meang el koi, me a lechub e ngar sel techukil el mo er a bitang me a bitang. Le kede mla sel uasei a lsekum ng diak dekedmeklii a beluu, e dosuub e bo dungil kudmokl a ikel ngii a meklou a ultutelel a kldmokl er kid. E diak sel mo ungil tia el beluu, ng di kot e uasei a kot, kede mo medengei el uasei kid el chad er a Belau, kede ua ta el chad, kede mla er ker el mei, e chelecha el mong, e kede kuk mla el mo er ker. E ngera tekoi el sebechel el kuk sengkio er a rubak el biskau, me kedmeklii, el mo ungil er a klengar er kau, me a chad er a sers, obsesei a skuul, a chad er a taxi, ngera, e derellii el mo ungil. Ng di kot, e ng kired el mo kasoes, e mo kaodengei e ungil a cheldecheduch, e sodang el rurt a beluad. Ka bong e ungil e ungil te. Ng diak, ngak a kmal dirk omdasu el uasei kede melemolem el put a emphasis er a tekoi er a economy in a scale el sel sebeched el afford er ngii, improve er a delengcheklir a dersta me a dersta el chad. Sei kid a kumdasu e ng kirel mekedmokl, le lsekum a rechad a ungil a delengcheklir, e ng mededasu a uldesuir el omdasu aika kid el meklou el tekoi el dolekoi. Ng di lsekum ng uaisei el di ngar er ngii a cherrodech er a uasei ngak a chebuul, ngak a diak el sebechek el mekerang. Le lebebil er a taem e di ngar er a uldesuel a chad el melekoi. Kid a ulak melekoi el uaisei, kid e Moses, kemiu el teru el rubak a odirrek el kom omes a TV. Tirke el dua se te chebuul el chad er a uai a Venezuela aika el mondai er tir a mla mo uchul a mekemad er tir le ng delengcheklir a telemall el uchul. Ng uaisei, ng dikea kelir. E me te ta oil me a ngerang, e ng di telemall el tekoi er a kabelment er tir a mekngit. Me kid a sebeched el uaisei. Sebeched el mo uaisei, kid a chad er a Belau a telkib el selbechakl er a omelengmes er kid. Kede kakull e kede ngmes me ng diak el sebeched el di mekiis el mo march el mo er a obis er a president, te mekerang e melekoi a betok el tekoi. Me ng tia kid a ta er a teletael el sebeched el ousbech er ngii, e melasem el diak debo er isei, el diak lungil el uaisei. Me kede kired el kaingeseu er a uldasu el solve aika kid el problem. Me a ulak melekoi el uasei, de lmuut el kmal mo kid el chad er chelechang el uasei, oi, kede mla mas ngar er ngii a problem er a housing, ngar er ngii a problem er a tekoi er a develop a state me a ngerang. Dolemolem el osiik a cheldechulel a uldasu el mo improve aika kid. Uaisei, kmal mesulang. A di chimo el last el tekingek el dulii, le ng kmal di medechel a kesai el temed. Ngak a okiulel aika el rokui el mondai er a kabelment. Me a di soak el omeklatk er ngii e uldesuek el kirel a tekoi er a kerrekeriil me a justice er a beluu er a Belau. Sel lsekum ng diak de kldmokl e ng mei aika el babilnged el mo er a kerrekeriil, e ng tuobed a hangkets er a diak el kldmokl el mei er kid a chad er a Belau. E kid a victim er ngii el rokir. Sel rullak me ak mo simbai er a kerrekeriil er a Belau me a rechad el omtechei er kid me a rechad er a llach me a remerreder er kid. Sel kusuub er a llechul a kabelment er a Merikel el kelebsengii a innocent el chad er a death row. Ke nguu el mo er sel kired el mo mekoad er ngii a 24 el rak er a uriul, e te metik er ngii el uasei ngka a dimlak a ngera el temellii. Me ak medengei el uasei a justice er a Belau, me a beluulechad el tirke el ngar er a mimokl el deleuill, mimokl el government, a kora computer, aike el motu, aike el obongai. Me kom kmal mesulang, e sei a kuk program er a Kausisechakl, e mei e kum er a chelecha el mei el Sunday.